Hello and welcome back to BKLOG and welcome back to another reaction video. Ole khat te ho, reaction request khat i vet kit diu hin, music video hin chi hi, Ngulkhup Post kiti hin. Ngulkhup Post official music video kitin asa hi ahile, Arjun Doungel toh Tingneo Vaiphei ama tenin asa hin chila hi. I chila jong hi request na sot tan. Request ha bola kibol ahin. Jeh chun tuni chu phat lemchang um jeh chu i vet khom diu e. Ipi pi nai le. Itobang music video ham ve khom u te o. Start. Koi tiri wana chilai tan sim doh taring kate o. Eiho hi alhangpi a khu music video i tho kal siu khu. A casting toh a director ho le a location ho na, la model ho kiti tata. Amaho khu, ipi ti kasei dam. Prioritize i ha bol uva, focus i ha bol u. Ahin, asa tata le a composer ho khu, kihimil ji hi chu. Khuta le ken ka ngai poimo chu koihem asa, na koihem compose bol ti ho khu na. Anjo kasei ma banga hi singers kiti hin Arjun Doungel toh, Tingneo Vaiphei ahin, composer hi R Thang kiti hin. Amin pum chu hoite sela kisina R Thang kiti hi na, lungset tah in composer jong chu na melchih u te. Chule cast a khu R Thang and Andy Kaineo and Aning. Amaho chu ve. Music hi S Haopu kiti hi. Ole, ipi pi nai le. Kipan kit u te o. Ngulkhup Post. R Thang Hangsing. Senmeo apatna nam ngailutna jalin, nam sepai hinkho kana mangin, ka angkoi jing jong lungmong in ka umpi jou poi. Nam khankho ding gel kona jalin, ka lenna u ai tiro ka angkoi. Ka lenna o IT Road ati ham anjo chu. Lenna u ai tiro ka angkoi. Singsun ngai cheng dalhan kahin jone keima. Saikul vakam gamsung nampi lunlai bungul khu Post Kukiland. Saikul Vakan area khu umdan hi le hilom e, Ngulkhup Post hi. Chi atah hi di hi na. Ahi hi le kilom e, ka ja kha bang kha Ngulkhup Post. Vakan area langa khu na. Am hichi, Ngulkhup Post atah um a, hichi Ngulkhup Post chungchang a chu la sem top dan hi le kilom bou e, ala thu, ala chang a chi dan chu kati. Nampi lunlai bungul khu Post Kukiland. Ka lungset le ka it e, ka komin um jing thei le chun. Anjo a cast hung ki i khat dungjui a chu ama hu, ama hi hilou ham, R Thang chu, R Thang Hangsing chu. Ama compose chu ana. Kilom bou ve samsau to wa. Nampi sepai dinga hu. Nei taopi na bang le, nei vailhah na bangin. Damsel in ka lhung ta, Ngulkhup po. Galvon le Pungmei, Choijin duty post a kon. Ka hin geldoh jing ui, Singson mite. Ka lenna u ai tiro ka angkoi. Singson ngai cheng dalhan ka hin jon e keima. Saikul Nal ne, vai dro. Aja AK khat role a bol dan chu. Keima. Saikul. Sabas. Gamsung. Nampi. Ama ho thei tho la. Ngulkhup Post Kukiland. Nampi lunlai, Ngulkhup Post Kukiland. Wow. Hiche cast ho dan ahi na. R Thang, Kaineo, Andy, Aning, Nu Chochong, Samir, Sasa, atam hi ve. Tu ahi khat te ho ka het nom kho chu tulai hung soh tha helmet ho khu. I helmet iti ram chi headgear pa khu na. Chi pa khu, ipi ham atah tah bulletproof hinam. Atah tah a khu bulletproof hinam. Ka hepoi na. Mi jousen, a hoi lang lang lo volunteer ho jong a bon a nei thei soh kei tauvin. Langkhat a sei dinga chu kipa um tho in, ahivanga chu ka het nom chu, atah bia khu bulletproof tah tah hi dinam kati. Ka het lou chu. Chule lungset um bou in a khat, a lyrics chu i ga gel lai le. I IT road langa pat a, IT road lang peh mi hi chu. Wakan area langa duty po, khulang area vetup ti chu. IT road langa pat a khulang peh ka chi Saikul lang area, Saikul a pat a chun noi lang peh hi kichu na Wakan area chu. Atu ti le chun gamla dou chu, a dalhatna chu, a insung mite ho dalha, jicha dalha, a ka china pa chu, a gamkai pa chu kati hi, Wakan area chu kei jong ka chi kha poi hijongle, at least, I know, hiche area chu hoilai tah um ham ti chu ka het chu, chule IT road langa pat a khu khulang peh ga gel le chun mang jel chu. Map a i vet le chun imacha hilou vanga chu, atah tah dinga chu, lhang ijat ham khat, mol ijat ham khat kaldoh jou a bou khu, Wakan area khu a ka lhun bep ding hi chu ana. Wow, i gel le vang chu. Nam sepai ho, ahilou le VV ho. A hinkho man dan ho, kimanchah dan ho, i gel le vang. Lungset um in chule, lungset um tahtah in langkhat a sei dinga. I thangatpi um in chule, pachat um mong mong ve. A music video chu nom ka sa tho bou e. A story line deu a ka chi dan chu na. Ole, with that, adios.